Welcome back. May buntag sa Tanano, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome back sa atong YouTube channel, ang History Pinas. Karong adlaw karon nga Biyernes, October 20, 2023. Nya una ta maghatag tong kombinasyon, please like, share and subscribe nya. Ay kalimot pag-hit sa notification bell para updated mo kung naate bag-o mga kombinasyon ay pang-upload. Unya follow pod mo sa atong Facebook page, parehara gyapon sa atong YouTube channel, History Pinas lang gyapon. Nya kung bag-o pa lang ka sa akong channel, ang content sa atong vlog nagahatag ta og mga guide sa swertres ug sa lasto sa national draw. Pwede gyapon nimo na siya patdan atong kombinasyon sa STL Mindanao, STL Visayas, pero atong gina-recap dre national draw ra. Nya una ta maghatag tong una ta mag-recap ato sang i-shout out sila Sir Justin Villaber ug si Sir JM Dumandos ug si Ma'am Jennifer Batis. Shout out mo dira ma'am ug sir nya. Lang tan-awa lang sa ninyo atong kombinasyon ron. Sa 2 PM result kagahapon adlaw is 680. Sayang nga atong kombinasyon rin ng panghatag no kay atong gihatag yung kombinasyon kagahapon 660. Unya napagyud tay sa mga target niya atong 826 nya napagyud grabe nga kombinasyon atong panghatag ba 60 napay tay 106. Sayang nga mga kombinasyon na una tay 60 gidala pero lahi atong pagpamares ba wa gyud tay utsong pamares. Nya dapat tay utso pero 826 lang ato ba. Nya pagka 5 PM trading result is 051. Mao na tong gihatag kay all draw man nga kombinasyon 106. Sayang kayo, slide lang gyapon 051 gawas. Nya pagka 9 PM is 050 re wala ta. Nya pagka 9 PM 6 digit result is 802757. Mao na ang nanggawas. Atong gyapon ning i-recap ning 6 digit kay may part sa Mindanao nga ilang gyapon ning pakuan og kuan. Resulta ning lasto og sortres. Sayang nga sa tong kon 2 PM ug 5 PM na to slide ba. Nya diri taron sa October 20, 2023 nga kombinasyon ihatag nato ni. Mao na siya atong kuan nato. Gibalik nato ni. Balik nato ni atong kombinasyon. 54 og 54 og 01 ang atong last two pairing karong sa ikauna og kaduha natong kombinasyon 54 og 01. 54 depensay og 45 nya 01 depensay og 10 sa mga lugar na last to ha. Nya ang atong sortres dia is 0 054 og 501. Kung na kay budget i-target rumble gyapon na ato ang sortres kombinasyon pero wala mao ni atong target nya depensay lang ni atong mga last og 54 4501 depensay og 10. Kining 501 di ba 051 may nigawas kagahapon gibalik lang gyapon nato ni kay kuha man gyapon dun sa atong guide gud mga pattern nga gisunod. Gibalik gyapon nato lang ang kombinasyon na all draw ni siya kombinasyon na. Pwede no siya kuhaan 2 PM, 5 PM to 9 PM. Ayaw lang yun ninyo escape pa ikuan ba forward atong video kay para makuha gyud mo sakto gyud nga detalye kung asa ka mo dako og patad ug kuan kay kasi kuan ba tuo mo nga dili na all draw nya all draw di ay nga declare ta og daog kana ba 3-1 ang atong ikatulo nga kombinasyon nga lasto og 84. 3-1 og 84. Unya ang atong sortres kombinasyon na is 8-3-1 og 3 8-3-1 og 3-8-4. Mao na siya ang atong sortres kombinasyon na sa atong last two pairing nga 3-1 og 8-4. Nya na kay budget 3-1 dipensay lang gyapon nag 13, 84 dipensay og 48. Nya nagyapon kay budget kini atong sortres irambulito lang kung bahala gamay ang rumble at least nga rambulan nimo kay kung sakali nga marambol nagyapon tay daog bahala gamay. Nya all draw gyapon ni siya nga kombinasyon. Pwede gyapon siya patdan 2 PM, 5 PM to 9 PM pero ato na ni siyang ipa on the spot og asa ka mo dako-dako og patad para na kay idea og asa ka mo builo og patad ng numero ha. 2 PM
5 PM to 9 PM. 2 PM, 5 PM to 9 PM mo na siya atong on the spot ana. Zero 54 og 501 dire ka mo dako-dako og patad sa 2 PM. 5 PM og 9 PM nagmay lang ka dire ka sa 5 PM mo ay 2 PM mo dako-dako og patad. 054 og 501. Nga dire ka sa 5 PM ang 831 dire ka sa 5 PM mo dako-dako og patad. 9 PM ug 2 PM ginagmay lang ka. Dire ka sa 5 PM dako-dako og patad na kanang 831. Pa on the spot na to ni. 384 sa 9 PM ka mo dako-dako og patad. 5 PM ug 2 PM ginagmay lang ka. Dire ka sa 9 PM mo dako-dako og patad. 384. Mao siya atong on the spot na to sa all kombinasyon na to nga gihatag. Mao na siya parang nakay idea ug asa ka mo dako-dako og patad. Nya salamat kay sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe, nag-follow sa atong Facebook page no. Salamat nga. Hinaot nga makuha na to ang target nga kombinasyon karon. O God bless us all.